fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Crux fidelis inter omnes. Dulce ferrum, dulce lignum, dulce fotus sustinens. Et tecamus arbor altae,